En við skulum bara vita okkur í þetta. Það er auðvitað Kauphöllin, þar hafa verið hækkanir undanfarna daga. Þetta er grafið tekið núna, þetta er sem sagt grafið miðjan dag. Við sjáum það að hún hefur verið að rétta úr sér og við sjáum það líka og við höfum oft talað um það að hvort það séu svokallar hausthækkanir. Haustlægðir segjum við í veðrinu en hausthækkanir og það hefur sýnt sig aðeins að það hefur gerst á undanförnum árum og gerist áberandi. Þetta sýnir okkur eitt ár að það sýndi sig í fyrra að þá fór þetta að hækka haustið og svo náttúrulega féll þetta niður og Kauphöllin hefur kannski ekki alveg náð sig jafnvel á strik hér í sumar eins og annars staðar og við höfum að séð og við höfum rætt það áður. En allavega þá eru 2 fyrirtæki sem að minnsta kosti hafa hækkað hressilega síðustu daga. Við höfum náttúrulega talað gull og græna skóga, það er ekki mikið græna skóga á Grænlandi. En Amarok er þar að grafa og þeir hafa hækkað hressilega undanfarna dag. Jón, það er bara, við náttúrulega tengjum það beint við það að Eldur Ólafsson, forstjóri fyrirtæki sem var hérna í viðtali í síðustu viku. Við vorum búin að vera lengi að bíða eftir að fá hann til okkar og mjög skemmtilegt viðtal og síðan hefur bara sýnist með bréf félagsins hafa hækkað heil 25%. Við höfum stundu verið að tala um það, Siggi, sko að það sé áhrif okkar séu mikil en það sem er í gangi kannski við erum ekki í því að tala upp hlutabréfaverð en þetta er ætlað svona en það allavega kannski ástæðan svo með framleiðsla þar þeir eru búin að ná ársframleiðslunni núna 2025 og þeir eru að setja sér ný viðmið og það er ljóst að og það er líka annað að það komum fram í þessu viðtali við þig, mjög fínu viðtali í síðasta þætti hjá okkur að lykillinn svona jafnvel að náma greftri og ýmsum málmum er kannski að fara í gegnum það er nú þannig. Nú svo er annar svona þáttur í þessu og gull hefur verið að snarhækka á árinu svo sem en það hefur hækkað verulega á síðustu dögum og það kann að hafa bein áhrif á Amarok sem er nú reyndar skráð bæði hér á Íslandi auðvitað og svo Kanada. Já og á litla markaðinum í London líka.